Oke Kang, ini dia mesin pada Toyota Calya ya Kang ya. Nah kalau Akang dengar suara tik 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 seperti ini, nah itu normal Kang. Itu ciri khas untuk mobil Toyota Calya ini Kang. Bunyi injektor ya Kang, tik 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 seperti itu Kang. Jadi jangan aneh Kang, suara seperti ini normal, tidak ada kelainan Kang. Seperti itu Kang. Oke Kang, mantap Kang.